protect you from all around you. I will be here, don't you cry. For one so small, you seem so strong. My arms will hold you, keep you safe and warm. This bond between us can't be broken. I will be here, don't you cry. 'Cause you'll be in my heart. Yes, you'll be in my heart. From this day on, now and forevermore. Yes, you'll be in my heart. No matter what they It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How come Napalaos nga ang kampo nagyaman kada kay amin nga tumutulong kin makipagrikna iti panagradadingit mi iti daytoy kanito. Awan kami man dita makitayo ti puso kin riknami ket adda nakidanggay kada kayo. Kedda kayo nga naulila ti kabsat ko agbaleng kayo kuma nga natibker agtinolong tirigat kin namay ragsak ken liday ken addaan respeto. Sang kamay sa tayo kumang mangi kararag itinatalina ay nga inna panagina na. Diyos ti kumuyog king kaading ko. Inagan ti sububukel a pamilyami. Iyawat kuman tinabara kablaaw ken panagyaman ti sububukel a barangay ni Dauluan ni Apo Kapitan. Dagiti amin nga kakabagyan gagayem nga timulong iti financial, material ken spiritual. Sapay kuma tabendisyonan na kayo iti Apo nga namarswa ket isublina dagiti ayat ngin paayo ra kami. Ni manding maysa nga natudyo na ulimek man nakitulong iti pada na nga tao. Bilang adaman nagkamalyan na kabayatan ti panagdalyasat na ditoy rabaw ti daga. Dawatek tinananay nga pamakawan kang runaan na kiniapo. Tapno iti kasta may kari iti pagarian ni Apo sa dilangit. Amom manding inayayat da ka dagiti si bubukel a pamilyami kang runaan na dagiti anak mi ngem tiyempunan nga palubusan da ka nga ginana ket di kanto pulos malipatan till we meet again. Uncle, may you rest in peace. Pasensya ka nun di kami nga makaumay ti maudi agandaway. Agyaman kami una ti aming nga naitultulong mo kada kami. No kailangan da ka nga dakalatad ta nga ada kalatad ta nga sagana nga tumulong kada kami
agyaman kami matno kasi nga kailangan mi ti mangi-drive kanya no da papanami agpasyaron or nyaman no bakasyon kami ken oreno anya nga papanan. Naanos kalata nga mangi-drive kanya mi. Agyaman nagtada ka idi nga nangi-drive. Idin tari dak di hospital. Idin appendicitis na. Narigat nga klonon ti kawan mo, uncle. Numampay kasta kailangan nga tanggapin mi. Kun amukmat nga nariknam ti panang ipatag mo kanya, panang ipatag mi kanya. Hindi sibiyag ka pa eh. Paalam, uncle. Ang ginanakan iti sidong ni Apo. Dispenseran na kami ng daman ng kurkurang mi.